Ass-akini, ṣṣbeḥit n wass n ttlata, imi d-nekker akka ṣṣbeḥit-agi, nwala aṭas ibellirǧen, neɣ les cigognes, i d-yemlalen sennig lbaṭima-yagi i d-tettwalim zdat-neɣ. Muqlet kan akka dduklen akk ar dihina, ur neẓri ara d acu i yetteddun. Muqlet kan, i leɛmer i ten-nwala mlalen-d akka-hina. I leɛmer i ten-nwala, u mazal rennun-d, ttruḥun-d. Muqlet tura acḥal ibellirǧen i d-yerzan ar sennig lbaṭimu-yakini. Ur neẓra bac ad srifgen, ma ad ruḥen quelque part, neɣ d acu-t. Voilà, ha-t-an yerna-d wayeḍ, ha-t-an yewweḍ-d wayeḍ. Mazal ttawḍen-d wiyaḍ. Ur neẓri ara d acu lɛalama-s, d acu-t, d acu-t, d acu-t, axaṭer ifrax akini, lḥayawan akkit, en général, tiswiɛin yettili kra. Qqaren yettili kra. Aɣ-iqil Rebbi u xlaṣ. Axir ur d-qqareɣ ara. Mais twalam, ar sufella lbaṭima.